Hello guys, welcome back to my channel. Kenika ase apni khan? Aji mukbang banabo koina enika ready kurina ase. Apni khan dikhi ase, yate chips ase fourta. To kisim kisim chips ase. To etu taste kenika ase, bhal ase na biya ase, etu la mane moi apni khan ke enika dekhai dibo koina moi aji etu chips laga video enia banai ase. To moi la video ke sai thakibi. I hope you will enjoy my video. To etia shuru kuribo. First etia Lays pra shuru kuro de. Etu Lays toh moi la favorite ase. Etu potato chips nai kobo. Etu ase toh, etu toh moi la favorite ase, moi la pasand ase. Toh etu ke toh 10 out of 10 enia dibo de. Lays. And then we will try this one. Etu toh Rings ase de, Rings. Dum Dhadaka ena likhi na ase. To etu try kuri sabo. Bacha khan toh bishi khushi pai etu chips khan ke na. To moi aji ekbar try kuri sabo. Yate khilona bi pai na ase. Etu Rings ase, Rings. Etu toh olop tenga bi ase, mitha bi ase, ena sob mix ase de. To moi etu ke 6 out of 10 enia dibo. Bingo try kuro, Bingo. Etu bi poila toh moi khai saise, hoile aji bi ekbar khai na apni khan ke kenika ase etu toh koi dibo. Sabi toh, iman komti pai ase. Sabi. Ase na nai 10ta piece bi. Cheers. Etu toh khabo na paro. Bishi tenga, tenga bishi ase. Tenga bi ase aro kena bi kobo na, taste toh explain kuribole na para na ekta ase. Mane etu ke toh 4 dibo de, 4 out of 10. Aro etia ki khabo na, Bikaji chips likhi na ase. To etu ke try kuro de. Etu tu Uncle Chips nisina ase. Similar ase. Etu tu Uncle Chips type te ase. Etu ke moi 6 out of 10 dibo de. Bikaji ke. Etu tu kha khan la ase de. Etu cheese ball, my favorite ase de. Etu bi four ta paise de. Ajikali tu olop komti hoise. Cheers. Etu khaile tu rukhibole napare de. Khabo titi. Ama. Moi la titi bili. Tai mangi ase etu ni ekta piece dise. Etu khaile tu ekko tu napai de, mane ki kobo, melt hoi jai, muk te dala lote melt hoi jai hoile bi taste tu bishi bhal ase, rukho napare. So let me continue eating. Sorry. Etu ke toh moi 20 out of 10 dibo de, 20 out of 10. Jangli likhina ase. Moi first time try kuri ase. Let's see. Let's find out how is the taste. Oh. Animals phota ase yate. Dekhai dibo. Oh, etu bi ki ase najane de. Etu la taste toh ajib ase. Etu toh moi 6 out of 10 dibo. Eman taste enia bi nohoi, olop spicy ase. Uncle Chips, bacha khan bishi khushi pai na etu chips, Uncle Chips te. Moi la bili toh moi kha dikhi na mangi ase, toh di ase de, biya napabi. Etu toh spicy bi nai, eman bi jane, spicy bi nai, okay ase. Toh etu ke moi 8 out of 10 dibo. Etia etu wala try kuro de. So yummy. Potato sticks likhi na ase. So let's go for it. Oh, eneka ase de. Dikhi ase na? Eneka. Eneka ase de. Etu chips toh eman toh biya nai, hoile bi olop like raw smell ahi ase, olop kacha kacha na smell toh eneka pai ase. Toh moi etu ke 6 out of 10 dibo de. Taste toh mitha bi nai, aro jhal bi nai na, eneka ase. So it's not that, ki ko, taste eman nai. Aro etia popcorn. Popcorn toh kine ase apni khan bi jane na. This is the popcorn. Popcorn la taste toh kine ase apni khan bi jane. Hoile bi tahan eman masala khan toh eman dala nai. Mane ekdum like plain normal te ase. Ekdum local nishina ase, local, like moikhan ghor te banai na khai na, eneka he ase de etu popcorn toh. So itna khas nahi hai. Aro etia moi ki kha nai? Last ase de etu. Etu khai ase de. Eman komti na. Cheers. Etu tomato para bana la ase na. To etu toh moi 9 out of 10 dibo. Titi, darao. Titi. To etu Bikaji chips na, tomato salsa, etu toh moi 9 kuishe na, 9 out of 10 enia di ase. Bhal ase, taste ase. To etu sob chips major te moi bishi khushi pa toh, kiman notun chips olaile bi, etu cheese ball aro Lays ke par kuribole nai de. Moi toh etu ke bishi khushi pai, Lays aro cheese ball. To iman ase aji laga video. To I hope you guys enjoy it. Aro apni khan aro request kuribo mon jai mukbang banabole koile toh, apni khan comment kurina ki la mukbang banabo, apni khan moi ke request kurina comment ke enia likhi dibi koi kena etu bi janai di ase. To thank you for watching. Bye bye. See you in the next video.